Беккулов Шакир Сәлим улы 1932 елдың 15 гыйнварында Әбиярлил районының Хәлил авылында туа. Бик иртә ятим кала һәм еңгәһе кулында тәрбияләнә, үсә. Аскар урта мәктәбен тамамлагандан һуң Тимирязев исемендәге Башкорт дәүләт педагогия институтында тел һәм әдәбият факультетына инә. 1955-57 елларда хезмәт итә. Хезмәт иткәндән һуң 1 ел Шишмә районында мәктәптә укыта. Һуңыннан инде әдәбият эшенә бөтенләй бирелеп, оҙаҡ ҡына Башҡортостан китап нәшриәтендә һәм Ағиҙел журналдарында эшләй. 73-75 йылдарда Мәскәүҙә Яҙыусылар союзының курсында уҡый. 1975 йылдан алып БССР-ның ТВ һәм радио тапшырыуында Дәүләт комитеты мөхәррире. Уның шиғырҙарында тыуған ергә, йәштәрҙең патриотлығына дан йырлана. Ул Михалков, Чуковский, Маршак әҫәрҙәрен башҡорт теленә тәржемә итә. Уның «Осрашыу», «Разноцветный ветер», «Һиңә итер һүҙем», «Япраҡтар шауы» һәм башҡа китаптары донъя күрә. Һеҙҙең иғтибарығыҙға Шакир Беккуловтың «Күҙҙәр» исемле шиғырын уҡып ишеттерәһе килә. Шакир Беккулов. «Күҙҙәр». Күҙҙәр һөйләй кемдең кем икәнен. Күп күрҙем мин төрлө күҙҙәрҙе. Күҙҙәр менән күҙҙәр осрашҡанда, кәрәге юҡ хатта һүҙҙәре. Зәңгәр күктең алтын йондоҙҙары сағылғандай яҡты күлдәрҙә. Шатлыҡ, һағыш, мөхәббәт һәм нәфрәт барыһы ла йәшәй күҙҙәрҙә. Уҡып була кеше күҙҙәренән ихласлыҡтың ялған мәкерҙе. Юҡҡамы һүҙе ҡырын кеше күҙ ҡарашын ситкә йәшерә. Берәй ваҡыт етмәйсә ҡалһа, иң кәрәкле әйтер һүҙҙәрем. Уйҙарыңды, тойғо хистәреңде һөйләр һеҙгә минең күҙҙәрем.